Buatlah pijatan lembut ke bawahnya ke arah pahanya. Buatlah gerakan secara bergantian dengan tangan kanan dan kiri. Lakukan sebanyak 8 kali. Selanjutnya kita ke punggung. Balikkan tubuh bayi secara perlahan sehingga ia terkurap. Kemudian tangan di samping kanan dan kiri dari tulang belakang. Kemudian dengan jari-jari tangan buatlah pijatan lembut melingkar dengan kedua tangan dimulai dari bawah lehernya sampai ke pantat. Lakukan gerakan sebanyak 8 kali. Selanjutnya lengan. Ambil salah satu lengannya dengan lakukan gerakan yang dilakukan terhadap kakinya. Gerakan seperti memeras susu, mulai dari ketiaknya terus hingga ke pergelangan tangan. Kemudian pegang telapak tangan dan putar secara perlahan beberapa kali ke arah kanan dan ke kiri. Pindah ke lengan satunya lagi dengan gerakan yang sama. Lakukan masing-masing gerakan 8 kali. Selanjutnya telapak tangan. Dengan menggunakan ibu jari, pijatlah telapak tangan bayi dengan gerakan memutar. Lakukan pada kedua telapak tangan, masing-masing sebanyak 8 kali. Jari tangan sama seperti jari kaki ya. Secara lembut ambil satu persatu jari tangannya menggunakan ibu jari dan telunjuk Anda, lalu tarik secara perlahan. Lakukan pada ke-10 jari, lakukan 1 kali. Selanjutnya dada. Ketupkan kedua telapak tangan Anda seperti tapak Buddha, lalu letakkan pada dadanya. Secara perlahan buat gerakan ke arah keluar tubuh bayi sehingga telapak tangan yang terkatup secara perlahan terbuka menghadap ke bawah. Telapak tangan akhirnya menempel dan berjalan di atas dadanya. Lakukan sebanyak 8 kali. Masih pada bagian dada, letakkan salah satu telapak tangan dengan